Ачымазара ҿкы иахҟьаны ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы ауниверситет аҟны аҵаратә процесс иалагалаз аиҭакрақәа аԥышәарақәагьы рныԥшит. Абжьааԥны аӡынтәи асессиа жьырныҳәамза алагамҭаз акәызҭгьы, аҵараиурҭа анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭала аԥышәарақәа рыҭира ииаган ажьырныҳәамза 25 рахь ҳәа азгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апресс-маҵзура аиҳабы Џьамбул Инџьгиа. Аԥышәарақәа ишазгәаҭо ала, аректорат ишаӡбаз ала, Аԥсны ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа инамаданы аԥҟарақәа иахьынӡаҳалшо ҳрықәныҟәоит, агруппақәа ауаа рацәа меизарц азыҳәаны ишьақәыргылоуп аграфик, группа-группала еихшоуп астудентцәа. Уи зыҟаҵо убриоуп, нас иаҳбоит аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ҳҳәынҭқарраҿы имҩаԥысуа, ачымазара аԥырҟәаара, убриоуп изыдҳәалоу убри аграфик. Егьыс аԥышәаратә сессиа иахьа инаркны иалагеит. Уанӡагьы декабр анҵәамҭазгьы иҟоуп аԥышәарақәа азҭаз, аха аҭагылазаашьа маҷк иануадаҩха, аректорат иаӡбеит иҵегьы маҷк наҟ инахарц, убри азы 18 рзыҳәан ҳалагар акәын. Ианар 18 рзыҳәа, аха иӡбан даҽа мчыбжьык иахыгазарц, иаҳа аҭагылазаашьа маҷк еиӷьхап ҳәа иазгәаҭаны. Ишԥамҩаԥыслои аԥышәарақәа? Аԥышәарақәа, ишысҳәаз еиԥш, имҩаԥыслоит ишаҳбац еиԥш. Иҟоуп онлаинла имҩаԥысыз аԥышәарақәа, аха иазгәаҭатәуп, онлайн уи иаанагаӡом зегьы-зегь ус имҩаԥысуеит ҳәа, мап. Иҟоуп хадаратәла амаҭәарқәа, иаҳҳәап, афакультет аҿы еиуеиԥшым, иаҳдыруеит, ахырхарҭақәа ыҟоуп, иарбан занааҭзаалакгьы иҟоуп хадара зуа амаҭәарқәа. Убарҭ, хымԥада, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысуеит. Аԥышәарақәа ирылагеит, ус анакәха, астудентцәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуеит, иарбан билеҭу исықәшәо, изеиԥшрахозеишь сҭакқәа? Абарҭ азҵаарақәа роуп еиҳаракгьы астудентцәа уажәы изызхәыцуа. Убас иахьа афилологиатә факультет аҟны ахԥатәи акурс астудентцәа ирҭиуеит аԥсуа бызшәа аметодика маҭәарала аԥышәара. Сариа ари аԥышәара дазыхиоуп, аамҭа рацәак ақәмырҵкәа лызҵаарақәа рҭакқәа ҟалҵахьеит. Сара иахьа исықәшәеит абилеҭ аномер 10, уаҟа ианын аԥсуа бызшәа аметодика аԥышәара ҳҭиуеит иахьа. Аметодика иазкыз азҵаарақәа, аурокқәа еиуеиԥшым арҵаҩцәа рызнагара, арҵаҩы иплан ашьақәгылашьа уҳәа инамаданы зегьы ҩны салгахьеит. Уажәы сахәаԥшуеит, еиуеиԥшым агхақәа ҟасҵазар, исыриашарц сгәы иҭоуп. Астудентцәа рбилеҭқәа шьҭырххьеит, иргәаладыршәоит рызҵаарақәа рҭакқәа. Уи аамҭа ҳхы иархәаны арҵаҩы лгәаанагара еилаҳкааит. Астудентцәеи сареи иааиԥмырҟьаӡакәа аимадара ҳабжьан. Аԥышәаратә билеҭқәа заа ирысҭахьан, рҽазыҟарҵатә еиԥш алшарагьы рыман. Убри аҟнытә сақәгәыӷуеит, аԥышәара бзианы имҩаԥысып ҳәа азгәалҭоит лара. Аԥышәара мҩаԥысуеит иахьа, нас, ҳашашьцылац еиԥш акәӡам, ас еиԥш иҟоу уаҩралатәи аԥышәара абжьааԥны еиԥш акәызҭгьы, имҩаԥаҳгон, иаҳҳәап, аиҭаԥышәара анымҩаԥаагоз, аха иахьа актәи аԥышәара злакәу алагьы ҩрала имҩаԥаҳгоит, избан акәзар, ус иаҳа астудентцәеи арҵаҩцәеи реимадара аамҭа рацәаны иақәырӡхаӡом азыҳәаны, ианырыҩлак ашьҭахь сара изрымысхуеит рқьаадқәа, сара исырҽеиуеит, ирҽеины, нас рыхәшьарақәа сасны ирасҳәоит. Аамҭа рымоуп сааҭк инеиҳаны, сааҭк инеиҳаны хызҵаарак рҭак, ахьынӡарылшо аҭак ҟарҵоит. Аилибакаара, аицхыраара, уи анаҩс иуоуа адыррақәа ииашаны рхархәара, хымԥада, аԥышәара алҵшәақәа ирныԥшуеит ҳәа азгәалҭоит Милена Ламиаԥҳа. Ҳара иахьа аԥышәара ҳамоуп, хымԥада, зегьы астудентцәа ргәы шыхыҭхыҭуа еиԥш, саргьы сгәы хыҭхыҭуан, егьа уҽазыҟауҵаргьы, уи агәы ахыҭхыҭра сара сгәы иаанагоит зегьы ирыцуп. Убри аҟнытә, нас, ҳара иахьа ҳалагеит аԥышәара аҭира. Сара исықәшәеит аԥышәаратә билеҭ аномер 12. Уа иҟоуп хызҵаарак, актәи азҵаара еилоу урок хкы, аҩбатәи аҩныҟатәи аҵарыҭара, ахԥатәи зегьы еицаҳзеиԥшу, нас, аурок аплан ашьақәыргылара. Хымԥада, нас, арҭ сара сҽазыҟасҵон атемақәа аҩны, аха иахьа убыс иалҵит, нас, ҳарҭ зегьы ҩрала имҩаԥаҳгоит аҟнытә, арҭ азҵаарақәа зегьы рҭак ҳҩыроуп. Убри аҟнытә рыҩзҵаарак аҭак ҟасҵахьеит, ахԥатәи арҵаҩы иплан ашьақәыргылара, убри саҿуп анагӡара. Арҭ аҭыԥҳацәа рбилеҭқәа шьҭыхны рызҵаарақәа рҭакқәа аҟаҵара иаҿызар, Салима Ӡиӡариаԥҳа лгәы хыҭхыҭуа лаамҭа дазыԥшуп. Лара имӡакәангьы ҳалҳәеит ари амаҭәар маҷк ишылцәыцәгьоу. Ари раԥхьатәи сԥышәароуп. Немец бызшәа иасҭоит иахьа, убри аҟнытә. Быҽшԥазыҟабҵоз, арҵаҩи бареи шәеимадазма? Ҭелла ҳаимадан, насгьы адҵақәа ҳалҭеит, аҩны ҳҽазыҟаҳҵон. Ибцәыцәгьоума бара ари азанааҭ анапахьы аагара? Аҩны сахьтәоу, схала ашәҟәы санрыԥхьо исцәыуадаҩуп. Сара исҭахуп ауниверситет ахь аныҟәара, избанзар ара еиҳа исцәыманшәалоуп. Минуҭқәак рнаҩс аԥышәара бымоуп, изеиԥшрои бгәалаҟазаара, бгәы хыҭ-хыҭуа базыԥшума? Аиеи, сгәы хыҭ-хыҭуеит, избанзар сшәоит, схала сҽазыҟасҵон аҩны, насгьы ари бызшәа сара ус ибзианы исыздырӡом, убри аҟнытә даара сшәоит. Иазгәаҭатәуп, актәи акурс астудентцәа рзгьы аԥышәаратә сессиа аграфик инақәыршәаны ишымҩаԥысло. Уи иалахәхоит акомиссиа, иара убас Аԥсны Ахада Иусбарҭа ахаҭарнакцәа. Астудентцәа ироуа ахәшьарақәа ирыбзоурахоит хәыда-ԥсада зҵара иацызҵо, мамзаргьы ахә ахызшәаало зусҭцәахо. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.